Fáilte go chéine isteachas go dtí Páirc a Chrocaigh, cad é mar lámána os ar Goire amach a gur craobh Christóirí rin agus Uíbh Fhailí agus Doire le chéile an sa I Páirc a Chrocaigh. An dá iarrainn sa tréis amach go díal ar fad an téasúir áirithe sa Doire ach go háir le trí chluithe nuas ach Uíbh Fhailí sé chluithe a sé chluithe buaitecha idir sra agus churann Christóirí rin chomá. Mar bhí sa rá anna lá an sa imleiclí a tháinig rian tréis Tráchtaireacht nídach po ábhír po gaotha ábhíonach a gcuin. Séad trasna an ghoirt ach leas mod a son Haradaí go díal ar fad. Caimid ráach mar se ar na fórnas tá snómid le fuir an Doire chuirthe ar an ghort ag Dominic McGinley. Sa bháide ó sin ó dartaí ó Tráchtaireacht agus Doire ag don banéal sa ar an hatasna is a Tráchtaireacht dáibh. Os a chuir amach ná lán chúil sé siúd John Cassidy agus an Conor Kelly ag ihre sé. Tréimh le siúd Richie Mullen Machama, dar ag le siúd puinte áid sa chlóir lechanis a gcuine stéigech. Agus a lá a ghort sé seo an príomhéscaire chu ihrenaí captéan na fórne Cormac ó dartaí. Rá hín déag do fuintí a gcuine stéigech do Cormac. Sna tosathe ansa gach é an duine sa mahabhta a scór hénig a aimimsú. Mark McGuigan ag ihre de agus Gerald Bradley ag ihre héine cuicín de fuintí a gcuine stéigech. Agus a stéig an son sé McGuigan greibh gimmerton sa de Tráchtaireacht creibh na glob caide gan áras roint blianta hen tícín de fuintí a gcuine stéigech an lá áirithe son. Ach ráha cuitíanta inniuh de gachéine ná fuair Michael Fennelly siad son Uíbh Fhailí. Sé a trocha a daim siadar sa chluithe lechanis a gcuine cilmhantáinis a gachéine ag súil go méid an bua go siúd a ríist inniuh. Conor Clancy has a bháid os sa chuir amach Ciarán Borcaigh ihre trí is captéan na fórne Ben Keneally a cabh ihre sé agus héna héan is scoráid sé siúd a gcuine cilmhantáin. Samson ó Sinróin ag ihre seach chomá. Sna tosathe an son iad sa go léir an nós Doire mahabhta scoráid is daim si gach ile duine dus an séisiir sa scór sa chluithe lechanis. Ina meas John Murphy ag ihre deile tícín do fuintí, Samson le rá fuintes agus a stéig óin cahal an príomh scórálaí. Och cín do fuintí dá siúd a gcuine cilmhantáin sa chluithe lechanis. An dá iarrainn sa dimríidir sligach a churann Christy ring. Dar ag le Doire an bua áiltear sa chluithe lechanis fé hoch puinte scoráidir an láson ach de dhéaldar dó 70. Dimrí Uíbh Fhailí iad rimis son dó tuchané a scoráil Uíbh Fhailí i dhéaldar dó 70 miá leis sligach iad a gaimsiú anna scóranna ach ní ráidir anán an bua a aimimsú. A sé cín de bblion ann a bhí Doire i craobh Christóirí rin chaileidir an lá áire son a gcuine ciaraí. Gan áras sé seo an chéad báta do Uíbh Fhailí bheith sa ceapan siad agus tá taíocha a bheith an nóíocht a churann Liam Macár gach cúpla droch blion ceart a bheith acu. Dínach díochailúrtha go dtí churann Seosamh MacDonacha agus an dínach díochailúrtha ríist go dtí churann Christóirí rin. Is bhíidir a súil an blion se caite gan éireach leo meach craindíoch na seanáide ach cad a hála dóibh nar hepartha a gcuine an dún a Pocanna Éirice is sin a bhaint amach. Tá an réiteoir tréis sin adóga héideach an ráilis an dá éireann áid Uíbh Thomas Gleeson ó Blacklia an réiteoir tróna agus Doire de réir chéile meachgadí an áitna ceach meach na himráí ar fad. Dominic McGinley bainisteoir Doire Cormac Donnelly, Owen McNichol, Kevin Hinfey agus Conor Murray háile siúd, Fennelly, Iar Imráir, Keith Chunig, Ochgín do Craibh na Héir an ige, David Kenny, Michael Cavanagh, John Kelly, an fuirin bainisteachta ha curtha le chéile ag Fennelly. Agus Bhrafa ó muintir Uíbh Fhailí go níos mó muíneach as na héine go háirthe ar chinú catá dionmheith an foran fés a chaid chomá a láthair na huaire, caidúntacha nimmirtecha do bhúdar a Chrocaigh tróna réir gan áras. Agus inis, amid nach mórálah le meachtansa a Páirc Chrocaigh. Thomas Gleeson, an líráid catteach agus tús curtha le craobh churann í rin fé héan an sa imleiclí a Doire agus Uíbh Fhailí há le chéile agus i chéad puc séir buite ag Uíbh Fhailí. Bert taimhsteigh Uíbh Fhailí láthair na huaire. Agus amach chun tuairt fin na faointe. Ná sé na lehénig
An Grians na súil an Doire sé siúd sin dahartí do chuire. Ón cahal, buite go dasig bhuití builte go críine Níl chlé mar sin ché deist an chluthe chuthamú gáin cahal. Mar bhí rá 8 de faointí gine cilvantáin sa chluthe Derrick ó dahartí fada an áirde sé peocha suas. Sa siú déarnacht inta ag dúire cím duine in ansaí bhar 90 sé sin Declan Foley. Déag lán. Foley. Steig leor catteach ag réiteoir buite Gadas Sheer an sa Green Mullen. John Mullen an of Locáil dinta Ríoch Mullen ag Ross Ravenhill. Héine agus Jason Sampson ó Shinrone. Dine a bhart. Muinter Shinrone an os Owen Carroll a fire seo. Tuair takeíocht tá Clasim Ríon leis. Cormac Doherty. Puck slasa. Builte go das. Ach seo chuin David King. Pasáilta gliste ag go Ravenhill. Amach go Samson Killian. An na fas suaschaigh na tosathe. Peocha suas seo chuin Kelly ha sé dain séireach. Dó héan a gine Kilvan Kelly Ishel agus Harris a drasná bhí deis Boyd an son Kelly ach in chéad scóir an chlú aimse ag Uíbh Fhailí agus a go sin Kelly agus hífa an dain séir a bhaine le siú traslóga fada luas agus de mechan iarach son cúplórlach níos ísle in amach beidir mechan Boyd a tréis bheige ó Doherty fada leis a bucamach. Samson a bhuaile chu Kelly a ríist. Lígann séad an slitar praba. Bouta bháin stachana lapa. Ilin géirí seo. Agus a puinte leim se scór. Don sco í sin. Stáilm. Go bheith John Murphy bhre de a réimsigh an scór son. There's for Dakar, the Gans, the Hiverhigh Lever, Gansi Uíbh Fhailí. Since Rian the Tainev, Leroy Della, Doire, Puck Slasa. Ian Oran McKeever Gama, Fen, Leroy Dord. Cormac Doherty. Chun tuairt fé a ríist. Imor Maccaide. An na Puck Slasa í seo Slasa chuoine. Dinta go maith Brian Cassidy Harris a ghúil in when he chéad scór aimse ag Doire Tróna tá sin híomhann ar fad an na mánaíocht an son ó Cassidy Iarach Dakar í sin muína gas hénig dó le héan tí nómant imirthe goin I Páirc Chrocaigh agus I buite a gáin Cassidy isteach sa chuoine McKeever a lorug an tarníocht tá sé peocha suas aige an bhlááil dintar McKeever ag seo chuin Killian Sampson. Agus ní éadach Richie Mullen an sitar chamaad san imirt. Puck slasa Uíbh Fhailí. Puck slasa titim go dain séir Joe Kelly. John Mullen. Mé Sheer, dinta go maith an Uíbh Fhailí. Glanta suas na Páirce. Trúr taimhtí ag Doire. Brab sé de McKeever. Cassidy há áilt. Pasáilta trasna go deasaige. Agus an scéil ar fad an son. Nónum go bheith siúd Foley. Cín dói me níos sin ar chasan sé timppel. Sé Foley aimsigh an scór san dóile dó an a scór ó Foley. Chuig nómant imirthe goin I Páirc Chrocaigh chum ar chó scór. Scill das ó Ravenhill. Agus a sé rá go puinte sin agus an a scór ó Ravenhill agus Uíbh Fhailí. Dain séireach gach bouta ó scór na Boidí.
Síle dó. Doire meach fada le go ché Pocanna níochtach ó an Cíomhar a bhuachaint. Súsa Cluiche. De hepper chéad buile Langton. Trasna ó Mullen. Sné Cormac Doherty. Dain tíarach stachel lorg me Cíomhar. Agus Cassidy. Agus Cadí scéalte. Ag Brian Cassidy bag Paddy Delaney bra sásta fear Kinnity. Agus hamid gobar hob nach mór. Ché cuid nómsa. Chuige a múlig Conor Clancy fear na Rhina. Búilte fada in Jean sa súil náid le Kelly an nuas le Kelly leis slitter. Agus ghlacha sé buinteach. Níor bhúid sé an slitter san chomasca féidir leis agus an táil sin ó Doherty mar blocálacha. Ach deis beidir eile ag Uíbh Fhailí sa. Sciil na soccer an úsáid ag Langton. Sciil das ó nifir hainde Grime ag ar slitter. Tuair fin a faointe hénig. Agus raus ar fad ó Langton. De hepper an chéad buile nómad ó hin ó nimmer tuscailte ach bautas an léire sé scill ar fad haige. Cahir le dó seach nómad mithe. Fada a roiiste le ó Doherty ach buite ag Samson. Ísio le Joe Kelly. Láimh clé am haige. Buite Kelly. Isteach sa chuoine níos fearr ó ghuiire a lorug agus feite ag Cassidy. Tuair sé fin na faointe an a bhlocáil. Bhín é Samson ríiste stáilm agus níos sé óin Cassidy. Cailtige Samson. Cillian. Isteach go Langton. Tuair sé fé pointe eile déananig ach níor bhúil sé an slitter san. Chomasca féidir leis. Is de chail Kelly an slitter sa ghrian. Isteach sa chuoine leis slitter. Buite bhfuilig mo guigean. Tá bhfuil an luas a gceir sé gealú. Tarngíoch siire, ní dá leis an réitor gninach. Cos an bhá Uíbh Fhailí agus amach inis le Paddy Delaney. Súsa Cluiche ó Delaney. Sunk sa bhrám ó fear Uíbh Fhailí ach níoch go réitóra. Buite an eis ag duide an na chosainte fad ó Darragh McCluskey. Seo é Cormac Doherty. Chá faointí ag déag a gcuine sligach. Ní léon cheann aimse go fáil ag tróna. Be seo i chéad faointe. Ní tíir ó hása leis éananig mithe ar dheis sa fóríl ó Chomán Cormac Doherty. Clancy. Go dtí David King. King i gcéir ealúthairs me Cíomhar sin ghuaile le Darragh ó me Cíomhar. Súsa Cluiche. Daignan fé, buite ag Daignan. Stachel lorg Kelly. Gadíocht das ó Kelly agus inis óin cahal i titim tarngíoch siire. Puck séir. A dain séir a baint le Uisín Kelly. Agus sciil das ó óin cahal. An slitter a aimsiú. Agus cearcameach pointe i ché ceann an immert ag óin cahal. Agadain, sé le dó agus fiachar sin trí scór as a chéile inis. Cúig le dó, trí scór as a chéile ag Uíbh Fhailí. Agus barna trí faointe atara, rá faointe ag duire, cúig faointe ag Uíbh Fhailí. Pas das. Se chuin Fhailí, pointe bhain ag Fhailí bhfuil ceann eile an pola. Builte is dheis agus míáile duire bheith an pointe san treis bheith cabhrach mar bheith an faointe chun stop a chur
Rihim Uíbh Fhailí. Se chuin ríisiad Langton. Suas ní féile sé an cheabalt a gá láimh an gomán. Nis trasna a lorug daignan. Fear chora. Feite ag daignan. Fós amach trasna. Gydí Murphy agus Murphy par na fointe. Ag John Murphy sa chwe agus inis. Sé fointe Uíbh Fhailí. Rá cheann. Rá fointe. Ag Doire. Búte ag Bradley. Chéad ruch sa chluthagain. Agus amach le fear Uíbh Fhailí leis stitar. Sciil das. Steach sa chuine a lorug Murphy a ríist. An nach raim ag stitar. Ilan géir, har se hólin. Na cosa buga go maithe ag sin tíchín de fointínis. Ag Murphy. Seacht. Ledó. Agus sé gimmer taibh stig. Is sé gibrúach go ma. Doireann Fhailí. Cúig scór inis as chéile aimse Uíbh Fhailí. Caig Doire scóráid go tapig. Fhailí an áirde leis. Buite go maithe pas láimhe. Nim nóir Fhailí ar yes. Ó Doherty. Isteach go dtí McKeever. Ó rán. Cailann sé slitar buite na sé níl. Amach Uíbh Fhailí. Tá sé buite. Keneally. Isteach sa chuine a Joe Murphy. Smachtathe go deasige ha Langton a lorgar an des an ngort. Ach sí ag Murphy tíchín de fointí ag hanna féin. Naim seo sé cheathrú ceann inis, dá chuig méadar am ón bháid dé agus an tora canan céan a ríist ag Murphy. Trí scór as chéile ag Murphy. Sin sé hín as chéile inis. Uíbh Fhailí. Agus Dearhan go Dominic McGinley is fuair an banistíocht ó Doire. Ábharín buartha fe cons mar an cluthe meacht. Níl scoráltha ag Doire an gúig go nómat. An gháil snéir ag McGuigan. Se chuin Uíbh Fhailí a ríist gachar amach. Tapig, daignan, a lorug Kelly. Ha baid ag so ige maithasní ag tuairt fé. Glacha sé a fointe. Rá fointe Kelly. Trí nómante gimar goine Páirc Chrocaigh. Rá fointe, rá scór ag Doire na gín. Ag Uíbh Fhailí. Agus a scór tasáil ó Doire. Se seo rá McKeever. Agus yes a ríist agus neadar sé de cheartta ge bheith ní sucaid og sé fin scór Craindíireach Clancy go Sampson. Keneally isteach sa chuine Murphy a fnacht. Buite ag Murphy siar go cahal. Loider ó Mícheál McGrath. Agus tar haring sé láimh. Níon haring sé siar láimh cahal. Níon cheada sin íanamh. Súile is roiach Mike Thomas Gleeson an réid Doire ar cad bhí atharlú. Muid fnacht ar slitter. Ó an cahal a thuaigh fé seo, pointe bháinnig á fox air. Ó an cahal mar seo. Chuig nómte ag methe, pe an sosisce gainig á nómte nó ró. Buite go deasige. Agus scór eile Uíbh Fhailí deigín de pointí in isiacha. Agus a roiis caig I Doire scóráil go tapig nó be siad an mó as a gluthasa rimis le hama. Rimis an sosisce fiú. Roiis deile Uíbh Fhailí tacht nuas leis a slitter an boc amach
Anna Uíbh Fhailí Hyde Skildas ó Ravenhill Trasna Galangton Stach sa chuine Laura Kelly ní te buitige nis cahal i riad an bhróig úsáidge dintige go híhann ar fad ó cahal ó an cahal lena ché ceann ó nimmert agus is ort stanáil carta seo go dtí sa chluthe Ní chin de scórna idir na fórne. Caig duide scór aim siú go tapig acha deis boid an Somas féidir. Le Leon Fox fiúchsúsín stapúla ach sásta puinte aim siú agus an barna sa á bhéadú is á bhéadú degín inis puintí idir na fórne. Fiúchsús go das ag me gcuigean a bhacha sibh trúr in gheansaí glasbán agus buí timpeall ar an téigear bh gúmpar sléitar agus inis seo chuin Bradley pasáilta go leon teach tras na bháide agus Pucsair steach do chuide san ábhraí níos fearr ach deacrachtaí a tacht an na Pocanna amach níl de buachan de ráhann sellibh de ceachtadas na Pocanna amach ceann Uíbh Fhailí nó ceann duide Cormac O'Doherty be sé seo mar an chéad scór sa chluiche agus táchtach do chuide go gcuireann sé seo thar sé trasnáin Tá bheartint aige agus sos isce áilte gaine agus díreach ag an nómad ceart do chuide béidir Big deis ag Dominic McGinney leabhart leo a dúir puinge féile sé ráiliú mar ha Uíbh Fhailí ar leibhéal ag súil go dísa so dóigh le trí Doire le Uíbh Fhailí degín de scórna áid as a chéile Níor scráil duire an gúig nóm cinn 7 nóm déag. Agus deangur Michael Fennelly breasás den himráí go háire na tosa Murphy gimmert go hanamh ar fad taobhstig ceire faointe i gceisiúd Kelly le rá faointe Cahill le tí faointe agus Fox in mar láir háirt a puinte gaimse gceisiúd. Agus an deacracht do chuire ná de bhar nach chuid de buchaint an pocamach ní féidir le Cluiche nimmert Uíbh Fhailí buchaid pocamach spás taobhstig i gaimsiú Kelly Cahill Murphy le slitar annich liste isteach na cuiní Duire a bhallart éonar go gcuireann siad lámh ar slitar ha bert nó túr mar himpeall ortha a dhéanann rudaí annaíachar dóibh Súil gom nach chuil lag bhisneach ar duire cholú le seo sa chluthe ar sáil go chéanas na cumáin deach chéanaar tarlú a gcuach na súil Pocamach bheith an de Clancy Fada Jim sé de Clancy duire cheappas ach slitar duire town cheapas go múilte bullag Brian McGilligan ach níor dhéin ní siúirtí mullen suas taobhlíonn leis sé bucslasa a peochsús go híomhann ag Brian Cassidy ach méthir chléimhí duine neic leis agus sin iad rudí beag inis go gá do chuide a bheith níos slachtmhar le bhí fearr i deis níos fearr scorálaige cinílí tuair fin na faointe héananig go láir a ghairt agus fiocha sin mar scórs mar regra
Ceachá dachar sa Doire I dhéanamh rudaí dóibh héanagus Cnílíonn son gan éine timpeall air a chéad faointe sa chluthe de captaine na fórne. Foley, dyn gymach, fe'n bwcamach. Siwchwyn Bradley. Green, tá na fa, pwynte, do chwyrde. Cer y sgôr yn eisiau co. Ced sgôr dy Bradley sa chle. Stas y chwyne. Langton a fwch yn gyma. Tracy, Ishel, Lorg Murphy. Dylig I ched bwyle Siesa, agos Chapter sy'n reitor. Puxer, the Richie Mullen. Castiel Lorg sa chwyne. Yes, teintje chlé. Agus ní étoch. Sé McGuigan. Van Slitterach maat snimmert. Buite. En Cormac O'Doherty, Shear. En Joe McGilligan. Dyn of Goma, hasje reis Barn, I'm sure McGilligan, nimstach ar an moide. Girin sian Cuán, nach dyn nach Chrocaigh er. Na yes fado, an long chwlwy, en son Kieran Burke. Sgil all yn y gau eisiau y ffiwc o swas. Agus di Yale dyre Puxer. Clancy, Lorg Tracy, fighter. Again Tracy. Green ever car David King. Tid siagadain Sherach ach chlé. Jarta beidre I fwyl istach gyda Murphy agus Kelly. An láb nuachtar ag an bheirt ta bhsteig. Clancy. Fada. Ag sé buite tá ag Cassidy. Trasna Lorg Bradley. Dimstach ar moide aimse. Ag Bradley dír ach cad bhí tá stáil ó chuire. Héana cahir. Le trí dé ráscór as I chéile inis. Do Bradley. Anna var fado Cassidy go bhacaise. An nifer a héine ag ta bhsteig. Agus. Siachna sé an deis go slacht for fad. En a car le trí dé mar ví rá déintach rudí eistú an hapig I chlé amána. An féad le duire in chéad scór eile aimsiú fech an brú díomhair a chuir ag tosathe Uíbh Fhailí. Is mjóri duide. Puxlasa do chuide. Buirteach go dain séarach. Cosint va. Agus nis McKeever buirteag McKeever tuifin na faointe hénig. Agus wyl yn brabon mach nord nid agus bawdi mar sin. Derin go mech sé treisio níos fearr as an pas isteach a thuairt. Feite ag Samson. Go Bork. Suas na Páirc dro Langton. Puinte bhain ag Langton hanna féin. Seo hé Kelly. Papált amach ga dro Cahill. Puinte so de Cahill. Cawn eile ag gáin Cahill. Agus a rúis na feardain séarach Kelly Cahill. A fáil Grimer Slither. Ceir a faointe inis ag gáin Cahill. An gháil ó Tracy Ceannais. Íon siarach Leon Fox aimsiú ach de hepper. Tidn sé go dain séarach Cassidy. Lorg Tidn Cassidy. Siúr ó Uíbh Fhailí. Mar hímpel ní shredan Cassidy nar bhuaig sé an Puxer. Killian Sampson. Far Shinrón á bhuaile suas. Buite ag O'Doherty siarc díon baidóir ó Sheen. Mó díreach ó Sheen Lorg McKeever. Ach amach le Sampson. Fight ag niver seacht. Langton, Skildas ag Langton.
papáta chun cínaige gidí Kelly taobh chlé an báutsa a bhuisín Kelly ach meir yes ar fóríl. Chrocaigh bhuisín ó dairtí leis seo trasna gidí McCluskey. Smachta go deas ag Brian Cassidy go Fhailí boxer Tugadh Cormac ó dairtí chun túir féin boxersa. Héana cair le cair déag sin 7 pointe ag Doire Ceir cín déag. Uíbh Fhailí 7 pointe na fáinne denóm le machtaí le hama. Seo hé Cormac ó dairtí pointe bháinige hana féin. An meise an an ceann eile aimsiú. Buite go deasige agus chuir sé dres ná ag ó dairtí. Sé faointe na fáinne iad a lorug Kelly. Feite Kelly i gcíre eilú ó Seán Cassie bheartinte ge. Papáilteach an cín agus dhéanaan baideoir an a bhá sin ó dairtí. Acha deis eile an sa Piúcha Suas ag Fox, Shear, chuig Samson, Jason. Go híomhann ar fáil go hálann ó Samson is slí go ghiúire sé an cumáin. Agus scór eile tá Uíbh Fhailí. Buite snéir go maith ag Ravenhill suas na Páirce. A lorug Kelly cé eile. Trabhaint isteach na bholog, taobh clé, so green sé héine agus náirde leis sé brat bán. Ó sin Kelly i dún scrus taobhiste go san begar duire rud éigeanta aistriú. Mar péir tharsúil go díosa acu níl sé ag gibriú. Feite go deas ag Tracy túir féin na faointe hain agus é cosú Shear cúlú Shear agus is maithaige chollúascar gur bhfuil an slitar a chomáin creibh an pointe aimseige agus imreoir síos an son de Uíbh Fhailí an dá bheile agus a lehéad de scoráil ó Uíbh Fhailí i 7-5 do amáint an sa imné clia. 7 scór ar aus. Sin scoráil lána clé caiide beidir inig 7 moment. Agus í nach cúpa deis chur múacha. Gach daoine na tosa i gimar go má Murphy, Langton, Sampson, Cahill, Daignan, Kelly. Fight ag Tracy ar éist. Isteach sa chuaine. Cos níos fear bátasach. An ag Langton ní. Beir fioch sús chéad báta gála bhar go má nach se chuin Murphy. Murphy lorug baid an haváil. Ó uisína ó dairtí. Agus ha Murphy mach go má ceir scór ag siú gan áras. Agus ní bhéon fantáiste mar se pucsair. Uíbh Fhailí is deise go an Cahill. Nach cíimiid go líne lánta saí Uíbh Fhailí. An láimh an uachtar go hill is go thomlánacha líne lán chúil duire. Cahill
Score eile go in Cahill. Cuicín in is get. Pogmach buite roistelle roistelle Uíbh Fhailí buachant na rudí Tráchtaireacht Kelly Anna Adamoho Moide in ein aglar tuair féin a score. Pogmach Garrett Tóca Giddy Cassidy Sean Suas Lorug Barry ach roist míhlacht for leis a bas. Agus an slitter an ish sa Seastán. Ní léon dair Uíbh Fhailí 80 pointe an scoráil. An mhuoín tuair. Chluiche Ceannais go naim seo fan Iarson faointí sa chéad le. Tracy pasáilta go deasca go dtí Fox siar go Tracy. An a bhuair fada Cahill. Líge séir go tuach an tuair féiníireacht. Agus puck ser búti gan Cluiche fadach Cahill. Agus tá sín an réit ornis leirt na Mícheál Magra. Corta buí bruntaige ar Mícheál Magra. Ní hén chéad cailí seo géaltaige. Agus Cahill Dair leis cuig faointe aimsiú nómh doin. Nis a sé chun a séú cheann aimsiú. Teach nómh timithe 90 pointe ag Uíbh Fhailí. Sé cinn do bháidí ag naim siad ar gona stigach sa gona cilvantáin nes ges chluir le Ceannais. Teach a faointe lás na chomá. Buite bhfuil ag mo goige níl. Mach Uíbh Fhailí Kelly. Buite Kelly ag simar chain séireach ar siúd. Agus an slí gohfuil Uíbh Fhailí a bugan na tosathe. Ha Kelly in is mó ar nachad slacht a stig. Ha Cahill Murphy. It's daigden bhíonn san le scéal an dhearbh aige le Kelly uaireanta sé buga. Bróga bána ar Kelly, bróga dú ar daignan. Chrocaigh dim nóir a chuire. A dinta beagán níos fearr duire an sosaisce. Báid a cog an áras ó Bradley. Agus pointe ag Bradley sé go Doherty. Ach ní leor son. Ba si de lurug taspántas a bhd éire níos fearr sa tarna le. Ach ba sé dachar ha Uíbh Fhailí an cuma ar Uíbh Fhailí ach go háire go siad ar levéal éagsúil ar fad. No bun rudaí a dhéanamh gceart go sé sin an pocamach a bhuachaint ag aimsiú fearr ha sair. Don chuid is mó an buile meach go má dóibh an slachtfar nuair ha seilbhacha ar an slitar. Stachan im an Canága leis slitar. Buite go hanamh ar fad ag Murphy ach ar dheis. Mór trúasan. Bhíonn sé go hanamh an slitar buxéir a bhuachaint. Sin ó Doherty. Fada a roisteile leis a buc amach agus a roisteile fearr Uíbh Fhailí hagan an uas leis a slitar. Steach sa chuoine rás a bheith an sa an múthaigh Murphy. Iachar sin mar scill ó Murphy. Trú a féin bas mar bhíon scill gleirte
dit is de Vickever. Nienig, Buite. Delaney. Sinead Sampson. Squeet leis a bas. Go Bradley. Bradley hen again. Sheen plead the Clancy. Agnes Tracy. Foley. Brewer. Nishan and passed as far down. Cassidy. Crane Deerach. I'd sauce the leis Shane. Agus can nach mech pointe. I'm sure Cassidy. Harna pointe se chluhe. Hena Shane ish. Hena Shane the chluhe. Additional time equals 2 minutes. That means 2 minutes additional time. Imro for early at Ghan, no Matam Hutif. Nach Imro Dire Shinte. Stone go be Shane McGuigan at town. Tusa Uíbh Fhailí sortnos na I formation han na cool Shasta an da tablina agus an tusa is lárghart Uíbh Fhailí fada líne idir an lárghart agus an D agus halúas a cansi chana seo a bhúile rihi siad isteach sa spás. Sin cad a dintacha. Langton gire bhachant ní aig leis. Foley Shear. Chun tusig fighting ish. Cassidy, Bradley, go Ravenhill, Skildas, O'Dignan, Cuán Keane, Shohin Cahill, Shil Mather Yesh, as a come on, Brishtig, Michal McGrath. Come on, no fight to get. Pocanna Éirice Mullen. Richie. Titse seo stach go dain séireach. Ach, céile, cadaileach Uíbh Fhailí. Tachta nuas leis a slitar. Buite, Gadas, Cassidy. Stas a chuoine, ach ní rán nach imróir. Nganzi Uíbh Fhailí. Sampson, tras na ghurt. Langton. Anna bhar fad. William Langton. Agus, box there, gate to get Miala Langton. Anna ober siúla get níeth of shen stitter fiú suas. Agus despage and so the chuide and score there na ghurt sa chéad la. Chunna bheith macánta go bhfuil Uíbh Fhailí tríse bheith a bhad níos fearr ná duire. Now sé buite Uíbh Fhailí mniana idir sra agus críomh. Cléimh agus is léir go job bha á dhéanamh ag fenelí leo. Doherty. Bit an tío faointe go Doherty is se. Héna seacht ag duide. Agus leis sin hana dóg séite an réitor go le hama Thomas Gleeson agus an áiríre Uíbh Fhailí tríse bheith níos fearr ó hús go deire. Dí méidir tríd achar a bháin gan airg dó 10 scór as a chéile aimsiú sular scoráil duire ó roist. Be siad a súil le tarach leo sa dar le ach beag duire a súil le fiaus ar na bunrudaí a dús Páirc. Amchan sus beag a ghlachan sa cíisih cuidas na Scealt mór den chéad le agus an bemid liverí scór an tanile a gceann Hamelín a scór le Hamon sa Páirc a Chrocaigh duide héna seacht Uíbh Fhailí 9-10.
Boide Bradley trí siad a harach an neis isteach a cuasaí 35 nómid le meachta go na beg. An meg Uíbh Fhailí gardach cornaí rindan chéad bautas tradiisiún stair. An cúntaí áirithe san a cahal tachtamach an tuair féin Pocanna Éirice leo. I chéad scór áid sa chéad le an cumar an scéal go deisiacha I chéad scór áid sa tarna le chuma. O'n cahal tón chuid ama. Cá sé meach siar. Agus sinné Ross Ravenhill Faro Doire níd sé ó chumpór doch an clogad caiteige uig da hénig. I chasta boga mar tá sin o'n cahal Pocanna hógad. Agus a cahal fnacht go mug an Ravenhill. Agus a sé carcailóir leanú draig há an clogad neisige ar ceann. Agus inis túrig o'n cahal. Féin scór séicín do fointí a cahal sa chéad le. Búilte go deasige. Ar sé dras ná an chéad pointe sa tarna le Uíbh Fhailí is dóin cahal 20 pointe aimsithe in Uíbh Fhailí. Go dtí sa chluthe. Búite a rístelle Uíbh Fhailí an bucamach sé seán áit. Gráidir go mór a chuin cín sa chéad le. As nadar ví sa cappa béid gan aisteach Doire rud nó gáil sé bucamach. Ní an chuma gan indar a bauta san. Cuán briste. Búite aga das ha spás an soig daignan taibh cré ní sás leis hénig. Déach sé bheith tréis stitar thuairt leis méidir nó gá eileach a bhraise an brú tacht. nó Brian Cassidy. Sin ó dahartí fada suas lár na Páirce buite tá go deas a gón Cassidy ón. Ní sé peach suas fósaige sé ag Langton Liam Langton ag híomh sí gur stop sé diimi sé cahal chas sé stitar náirdi go háir bhuailt sé stitar go háir puint eile a cahal och cín de fointí in is a gón cahal. Uíbh Fhailí a risrá sa chluasa. Féin puinte hena seach ag duide. Langton chas sé stitar san. Agus caffar ó bhírín éir bheith idir an lapa agus an stitar. Cormac ó dahartí. Rá fointige sa chéad le. Cawnad a lorgaige, do bhuailte go deasí. Ach, tuid sé millmhaide. Tugs armach. Cosan bhá ó chosantóirí Uíbh Fhailí agus. Chluiche leabh a sé dechar imir de Páirc Chrocaigh nar nach chuil slú ann. A cúpla céad duine sa beag níos mó gan áras sa gur creibh lainn níos déanaí carach agus. Deis ar bháide! Ó, puinte! An íireacht ar fad san órán McKeever agus neadar a chur clansaí basa chumáin leis stite san únáiríonn. Ach an táir deirg leis nar bách é sin san angach. An íireacht ó McKeever. Langton a lurg. Agus a gihíomhann ar fad. Oh, Langton, agus dearn go jóig. Ryan McGilligan, cort the buid a hénig. Langton ró hapaig, skilláil in nuig. Cort the buid bronta nifra cuig.
ón Cahill 8 pointe. Sa chluithe. Pocanna Éirice chuid bhacha. Godas óin Cahill. 22 pointe inis. Doherty fada is Pocanach. Canadian macht an áide níor hána sé nuas leis. Fighte go an Cassidy stas a chuoine godas. Brian Cassidy á lorug. Lábháin an gománaga fiúte suasí spástianta go a hénig hair se hólinn puintálinn. Cassidy sé gimmer gomán ar Irene leis stitar áid. Héanana le 22. Scór aimse ag Doire sa tarna leagarí sa McKeever agus Cassidy an bert sa chuoine tá bhstig. De buinte idir na fórne. Seachan ómat immerthe le mecht. Ráthina ag Doire. Ach caiisiad tosnú a cruthú níos mó deisina. Chuna sinníanamh caiisiad seilbháilt ar stitar ón na Pocanna amach. Agus i deisina nó sé seo. Pog Shaselika. Bute stach. Tain Sherach an féidir le McKeever out ní féidir. Mach. Samson. Stitter butige lor Cahill ní bhua sé siúda Langton ha tacht. Skildas ó Langton an stitter chamad. Agus pug sé géirú a níl, Richie Mullen sátas a rám, reitor scuile cuasaí. Nis, which a piúch suas. Ag McGilligan, níl. Langton fight ag Liam Langton, Gurrin sé an Cuán. Ach. Ábhrín fiáin an Iireacht. Sin ó Doherty. Tachtamach nar drona leis a Pocanach. Ord. Samson macht náide. Fightige. Passáilta siar go Cneely. Cneely. Seas a chuoine. Tacht Chasna na Murphy. Murphy an eála sa chéad le. Le ceir faointe. Gealú isteach. Agus ní chlas duine sásta. Le Thomas Gleeson ar churbe an réidor. Ní sin siad gur bhrunse an Puigh agus ní féile tuairteach gur thug sé níos congrí de máide mar bhíidir tuairteach leis. Is a tuairteach da. Brafris de Cahill. Fé 3 pointe le héanana 10 pointe Cahill. Agus is baidí a tastáil ó Doire. Agus an tenad dhéarn fe sin a níl í bhaile tréis fiúin tosnú a tuair fé baidí. Séchín de baidí gan áras a gine sligach. Fighte. David King. She's Clehan Lurg Murphy. Lapa Mohaga ag híhann ó Murphy. Irin géir aige. Túra sé fé na faointe aus ar fad ó Murphy. Skill all an léirithe. Ag fear Baldamir. Astrú a dhéanamh ag Michael Fenny, Liam Langton a mecht an ngort. Agus stig an háitiúd na Luke O'Connor. Cumáin bha a Langton. Dearn go gíimid na honna ar fad taisteach an ngort a Fenley luga ma. Sné Leon Fox, Leon. Caihan sé shit a grí daignan. Daignan go Samson a denta go maig fear sin rón. Cliste ó Cormac ó Doherty. Cormac
Doire Elú go McGilligan Stach agus ní raibh bíon Cassie hása leis mar feasáid sin sitar chuige sné Borc búirte go deasaige agus Kelly taobh clé Puinte Kelly cán eile Ona dtíine sé an ort do chuide chuma amach le sé mo gcuigeann isteach an háid siúd ná sé Cassidy bert ó Sleachnéil. Ó Doherty fada a roist buite siar an sa gurí Mullen titan na tí. Jason Sampson ragur llaunig Mullen nach siúd locht an eacher greibh an láh timpeall Miniala. Carta buí bronta Jason Sampson. Pugs Marsha do chuide Héanai a cut. Cheeking deag the Fuinty Tafir. Bhuailte go das Cormac ó Doherty agus an Ceannais aige tá Héanna de. Bhuailte taobhiste go das ag David King ó Iirecht sé Cassidy ach bhuailte Nash ag duide Anna Fass ó Bradley ach blocálacha Borc go Ravenhill. Oh, now the colour Harlan's under Ross Ravenhill. Nish wascald an Schlitter Náirde le Kelly ach Cousin Doire go máha siúd. Bhuailte ús na Páirc ag Mark McGuigan ach céimh ann nach Ravenhill go Tracy. Kelly taobh clé a roist eile bhfuil puinte eile Kelly níl yes ach tá siad ag cruthú an nuiread san seansanna. Níl Doire ná éonbhrú a chuir ríomháile an éachar an áiríre. Héanna de le 5 puinte. Níontach McKeever tachtan nús leis Schlitter. Feite ag Delaney. Keneally. Ceann deasa jo Kelly. Chan luas ag Kelly ag gealú ón na chéile córa. Drasna go cael caiise ordaí, bhuaile sé ordaí agus curfar an brat bán an áirde. The score eile de cahal. Éine ag mahanna sumaí is na nótaí a thógann síos ag gartagam. The cahal agus onadaí eile taisteach ar an ort. Owen Cassidy mehead an ort steach an áitiúd na Páirc Nílas. Agus onadaí díomháile chomástáile. Leon Fox made an gort from agus Aveen Kelly. 11 stig an áit. Siúd Marsha. Cluiche gohfuil máil stadach fáilt níos muile agus Leon Fox ag siúd an ort thicfad a bailthe mecht an ort. Ach Fenley cíntu go bhfuil an panel ar fad á deisimmerte Borc a chró Keneally agus gramúar denta ar siúd. Agus Mark McGuigan is stáilm an iver de. Bhharda sin gramúsan.
Owen Cahill. Ashe lastig da Lahénig. Tá adige ach ní sí crín ige dim seáhrín yes. Agus níos chuig nom tá mé fin nom le mach beag an sosisce goine gaan. Cúpla nómat. Agus í bhaile caiidán just difriúil go dísa tróna. Just na rudí beaga a dhéanamh gath gan os a seo an slitar bhuachaint. Tacht amach leis. Céthar fáil. Tá Kelly. Sin an an dhéile an a bhar fad. Sí le an táistan sin an réiteir leart a Richie Mullen. Frostachas in imirt chuide inis agus higfa go thomláin can héamh go bhfuil. Carta buí. Tá Mullen. Cílínte sin. Go descorála eile ag an Cahill. Hena de le fé sé. Cad é mar scoráil le Cluiche Ceannais. Ní chur sé únram dá rud ag méimiid na trochadaí. Tí bhaile agus ní raibh tuair fin na baidí fiúin. Cahill. Gidéal ar fad Cahill. Agus sinna dógur an sosisce. Dearnig meg Fenley ag rá lena iran leanúnta raig gan ligan den caiidán titim na bunradaí a dhéanamh i gceart. Do chuire na riire caiisiad díúisteach ráta ibre gan áid ró frostachas gan liganta san crastáibh caiisiad leanúnta raig bheith trid sa trid an slitar a gobar go díon agus íireacht na Pocanna amach a bhuachaint mar sinnacht chuil in díal a dhéanamh ar na riire. Í bhaile baint an úsáid as slitar gach ceann steas na cuiníí lurg morfínú Kelly. Den fáil dóibh mar bhfuil scór an dóibh hénig. Í bhaile ólah le meachta ríist agus tá an sosisce seo ag déanamh an íomhríocht a cluicheáirthe. Deise do fuair an bainisteocht do simróí tacht le chéile rudí a chur na gceartach nuair a bear na chomór le seogat. Neadar an gabhrínse nó an gcuirinse fuair na nos. Dúidir as a bhuiile mulínse síos a ríistiad deis go tuairteachta chéile béidir. Choréan os siomid amach inis. 8-9 le meach sa chluthe. O Doherty, Garrett leis a buc amach. Caiteige trasna go Mícheál McGrath, Mícheál an na hól le feite ag Sean Cassidy. Agus fiachar imróí í bhaile go brú. Imróí chuide náide le Samson an nuas le Samson a peoch sús go deasige. Pas láimhe trasna chuirt. Tracy. Ísio a lurug Kelly. Amach le Doire sin níos fearr ó cosantóirí Doire díreach me rá nach dtíonn siad dearúd caite chun tosaigh ionad daí ha Kelly istigh peocha sé suasí chéad bát a thar sé trasnán ó sin Kelly an lathúil ó imróí í bhaile bhí deis ag go faointe héin ag aimsú an glúcó canar ach muc sé cúil a thuúil go raibh Kelly ar fáil. Agus do fioc sé sta haring Kelly ar slitar. Samson peocha suas aige.
Jochuin Tracy. Bhfuilte go hanthar aige. Nach yes agus chéadle bhí siad surfad mar chair sé drasná agus an ótána. Mar Harlíon bhheáil go chéine scór áit de Cluiche Ceannais. Go háir ná siad chun cíne sin irid sa bhaile Uíbh hain blaiste beagáilta. Isteach sa chuoine leis agus Páirc á bhrín róchóngrach. Tá chéile córic. Under the Uíbh Fhailí after substitution, retired Joseph Sampson replaced by number 26, Shane Kinsler iwwer fi sé Tachtar an ngorta ná Jason Sampson Carta buí faiteag Sampson agus bín sé dachar dim roirín ar baintear machi de Cluiche Ceannais cé go dtí siad beidir an Cluiche buit go fós hénig Swinin siad ar hénig agus go bhráile bheith ann den 7 nómat a cha seanna hácht an banéal ar fad deis ná tá dréis bheith treináil chud díon léin eile Cormac O'Doherty Thar sé drasnán Piocasoas ag Richie Mullen Shear chuig Mícheál Magra Mícheál isteach chuoinach Keneally den go mar cheartú nach chéine bhar sé Murphy mo ón gcuoine aboutas a buailte ard Laura Kelly an náirde le Kelly chuirte cumán le anna scóir ar fáile sin ó Oisín Kelly anna úsáid buinteacha as íirde agus neart agus luas Kelly ó thuas an chluiche sé faointe is ag Kelly Fight ag Ravenhill chun cín go Conor O'Connor raus ar fad Ho Sheen Lee Ho Slachtfar an slí raibh an graim gar aige ní raibh ar éon aistriú dhéanamh ar stíl rathíochta bhí aige Rista láidir ag O'Connor O'Doherty gear dulgadí McCluskey leisio agus sin cad dintaige McCluskey sus Dave Líne Har sé Dave Líne ní éitoch Mark McGuigan slittar chamaad snimmert Seo é Cillian Sampson inis an na fog slasa Tití sé Joe Kelly ó sí na tacht Piocasoas gan na bhá gála bhar an gomán taobh lé ar ríis de Kelly agus puí deile go sin Kelly a é héin Murphy agus Cahill ag duineh scrus agus ní na chomer gur féad le duire aine cosó bhfuil lú ar chorbe O'Doherty fada in Keneally go maith Fight ag Tracy O'Neill McGuigan a Lorug Shear le Ravenhill Trasna the King faoi bhrú mach inis le King leis a slittar Piocasoas ag Shane Kinsler Dúir sé fenn na faointe hénig dénig agus puointe eile ag Uíbh Fhailí Tucha dó scór inisisiacha Uíbh Fhailí ríist eile a tacht an éimirt atara ach cosan níos fearr ó duire an báutasa Puxéir tá chuire anna dí eile tachtar an ort
Shane Dooley farm tulach mór taisteach the Ryan Dignan. Garrett Lisha Booksair. Fighting Bradley Boyd is Hedla. Bradley Shear, Green Tager Hogan Booksair. Sinead Mullen on the Vrú Uíbh Fhailí. Fiachar Shaw mar Roth Ibra Waha. Needed a tourt. Irid is Orlach the Imrori Ride. Trasnaga Bradley on the Vlacaldian there shoot. Hashefos Igdide Mark McGuigan. Trasna Spasaka Point time Shehe. Oshin Shea Cassidy. Ava Hoshe. En Doire Tráchtaireacht pointe, Cuideag le Tráchtaireacht. Den moment le macht as Keele ach Kelly allargacha. Graham Kmatarach Mahayach sin mar skill. Fiúcha suasí lena bhróig. Tinamach ganin agus plan cho shimpli cho éfachtach a Uíbh Fhailí in Jobh. Pocanna bhuachant he jab Ibrahim agus an son spás augment Oscar Kelly Murphy Cahill. Agus ligant of shoot and Uíbh Fhailí in the van son. Cahill Arsha Drasnan Cahill Nelly shoot Chrocaigh point inish. Uíbh Fhailí agus ní cheistel nach go Uíbh Fhailí a bheith a gáardach curní rin. Ionad O'Connor macht an áide skillúntach ag a bharsa fiochan cumpóir a ha ag slitter agus an neartthage sa láimh dasan chun an slitter a smachtú a áardach as a chur thais Drasná. Agus in éis Owen Cahill me don ngart. 30 pointe hagum sa da an nach le imre ag nifre 30. Búteag Tracy. Slitter catch te fír gad a heinig. Fós an air. Agus nish Booksair Uíbh Fhailí. Agus a stáilm go bhfuil Shane Dooley macht amach chun tuair féin Booksair sa. An a dí do bhuiir inish. Lafferty stigin out Uíbh Fhailí. Fhailí go massí chéad le Irish point time shoes go maith cúpla sitar áard agus Dooley. Har sé Drasná nó táta. Bhí sé Drasna honada eiscin tachtisteach agus gimar go maith. Mar bín díma ortha nach chuid siad a tosnú agus léiríonn sé ceach táchtach sa táid mar chud a fanéil gur féad le tachtisteach. Imar go maith scór an aim siú agus tionach ar bheith ar a gluthe. O Daharty Cíhánach Graham Va slitter Blocáileachí Nílí Machsír Prabhanseo Láimh Cnílí agus níéitach Cassidy Graham Machmad an slitter amach le King Booksair buitige Tracy Gear Hogan go tapig Tracy Tráchtaireacht ó Casey ó Tracy Bert ó Ghuireamh nachta sin slitterson isteach sa chuoine iad a lorug McKeever
Náir le McKeever an os le McKeever tef clé a boid is I ceann aige ístel. Iacha sin mar chríoch ó McKeever an McKeever ó Ilan Dhéir curtha go slacht risteach aige. Rábhaid a géilte mar seaigh bhaile sa chluthe dó le 35-8 an scór haimsethe ag duine ach ní leor son nuair than fuireann eile tris 35 pointe aimsiú an Iasó Cillian Sampson. Sios le Murphy leis isteach ar riail an bhantáiste nimmer ag a réiteoir. Ní cíim an bhantáiste, puc séir. Agus Dooley a tacht a risáil chun é thógant an na chluiche Murphy. Shane Dooley. As Carta Bui Brunta. Sean Cassidy. Shin Carú Carta Bui imráir de chuid duire. Bia Shimpli de Dooley. Tá scór as a chéile ge siúd. O'Doherty. McGrath. Mihal. An a skilligach ní nechaurige. At siúr timppla Uíbh Fhailí. Ter Dara Hánig an Cower. Goma ó Gilligan. Gilligan agus yes. Ó Gilligan. Substitution for McCluskey is replaced by number 18, Rory McWilliams. Rory McWilliams in isistig an áit Dara McCluskey. Seas go cúig nám a timethe. Náir go háir le Ravenhill. Ravenhill leis go bhíonn son ach sin cinsile fi sé an scór eile aní as a fad Tracy Baltasa. O'Doherty fada leis a buc amach. Náir le Keneally an nuas le Sampson. Sampson clíhánach. Duide cur imráir siar buite go deasaige. Trasna go mullen. Seo Sean Cassidy Sean. Steach sa chuoine lura gorán McKeever an teig ar aimsí go báid a gleoite son. Cúpla nóma do hin agus puc sleas a hail do McKeever. An na chuma an ngort an sa Páirc Chrocaigh an a jab dint go mar in si de gánaí cín tú go an rumchla díoch a gachar cluthe mána be cluthe caide eile an sa in íag hí trí cluthe an sa hinné agus ní cheapfa nachra Brian Cassidy ar buile sean ímach agus bheith trúgat im nóirí duire an áíre Carta Bui Brunta ar siúd, ceann eile chuigar inis le Carta Bui ar iran chuide. JC builte go deasca Kelly a tacht timppla ar aga go mrisin sí chuigeach Murphy Hobre mar airig leis. Graimach mád ar an slitter. Hanas go Tracy, dúir sé bheith puinte eile duine. Builte go das, Harris a drasná, an a bhar fad. Seo puinte. A Cluiche Ceannais na Héireann. Cornaí rin ag Uíbh Fhailí.
Bíonn tú gcónaí ráid a théananig le siúd taspántas an maithe bheith an lá is Tráchtaireacht. Níiad fa taspántas níos fearr na soáid ná riire. Sciildeas ó Páirc. Ní Borcach King. The Heppers is like a Derrig. Agus chlé, de sé le chur an mú ag Doire. Clancy meachtar yes, leis a buc amach. Rouse. Pas live at Trasna, Chuin Kinsella. Shane Kinsella tuair fin na fointe hey nig will score elige shoot tá. Chuin na hey. Now they're gimid an dahad. An no matel in the martin le dul. Tá na fointe Kinsella. Additional time is 4 minutes. Imro for Ereliad, Kera Noma Breise. Down Cuitev. Burtigadas. Ag Damon Egan. Agus. Anias ar fad. Fiachar sin. Dahad pointe I Cluiche Ceannais. Neadar a vaca is sin riamh. Tascum le baidí is mar sin bouti go déinte háir le sin. Ach ní don go vaca cahar anáid clár scóra. Caide nu amána. Agus ní go de. People den om at sa chluithe ní bheith chumar I bhaile gradach an tuair féin bhaide. Ní bheith rácha leis. Seo hé Lafferty, Shear. Go Richie Mullen, Richie. Harris Trasna, Gadas. On ever a shaft. Agus He's on the tastal. Mullen. I'd force tacht. Doire. Dis avoid it. She just not. Shea Cassidy do a cahar deag. The cut. Clancy, Olorug, O'Connor. To Hepper and Uíbh Fhailí and the black. But to father annoyed it. Gadas Chrocaigh Cassidy. Pulse the Cuán. And the Immortal Cassidy. Gadi at the Dinter shoot. Agus Murwil de Lamurum. So ha cart the Buia Cassidy. Agus now the few in a stoppish and kindlish and rator. Cart the Bui. Cart the Darrag. Agus Moore through the Doire. Xiach nu mar sin. Nar nachhul an law lat. Ní vín sí lat. Agus Cassie a treisio choma Doire an blian ar fad. Mission of Rafuinte gonna sligach cúpla scór sa chéad le. Agus é bailithe go mags hic fada. A sé seo na dhachar daon ar an imróir. Stánáil mar seáilt. In éachluach go háir a Cluiche Ceannais. Agus bhrafadas na himróirí. An íireachtaí agus. Deis baid is McKeever Roard. Agus chlé beis buile leis chénig go háirnig an baid úntach go scoráilte. King. Sus Clián. Lorg Murphy. Fight it. Sean Cassidy. Nícheck. Sé darútaige. Dooley. Trasnaige Kelly ha baid a títe go bharsa. Mach le Doire is slitter. Tugad Keneally, Susa sé Keneally. Witchy Creaney. Múra trua. Imán hafra ag bháil especially níos meach suas fud a rain dó. Imlíon a hanna féin. Sé táchtach. Tá cuasaí cúnú a scéal í bháil. Harúdaí meach go maith dóibh cúpla cluiche má buite síntear go fé fithe meach go maith. Agus is na hamánathe a bhuachan seo.
Cuán Christóirí rin a bhuachanta go a chéad bauta gur Doire fnach blian eile anna dulchan cín dinta gimróirí Doire Slachnéil gan áras creibhil a buitechas na club chéad ar nach a dhéine sin. Kinsella allarug ní te buiteige Carthach Síre ag McGilligan an na Chrocaigh. Kinsella allarug das ó Kinsella Sír a dro Cillian Sampson a pointe tiltige siúd agus dahad a héan pointe I Cluiche Ceannais. Agus leis sin hanadóg Derek séite ag a réitóir agus chafa a adbháil ón dehunóman sa chluise is mágat go bhí bháile a bheith ag ardach Cuán Christóirí rin. Inig denóm an scór back 5 le 2 agus an fuidir scór eile agus scór eile agus scór eile. Degín de scór nas a chéile go naim siadar ón 5 nómat grín 6 nómat deag agus an áiríre bin deire leis go mórtas riimiis an sos isce. Níéadach duire an áiríre fnacht leo cé gur éirigh leo báid áit le Bradley sa chéad le níor leor son as chuig chuadar isteach gan áras ag lehama téfír an scór lán ama an sa I Páirc Chrocaigh. Íomháile cura Christóirin dahad a hé an pointe duire dó a cethir déag. Bhí íomháile nútáilta ar fad. An géad nómach í nómad Derek dí landar ortha a dínamh na bunradaí ag gceart a ríist is a ríist eile. Ní héad fear ágra bhéon tacticí faoi le a bhaimimecha, bhí sé bra siimplí buig a pucamach agus curisteacha go dtí na himróirí a stein sé roí taobhaisteigh. Sa chéad cúpla nómad bin é Murphy, dairigh le siúd 3 scóráid an éana nómad déag an éana nómad déag san tarna nómad déag agus an na héadí Kelly agus Cahill a tachtasteach sa chluthe ríist is a ríist eile. Bhí sé nútáilta le bheith feirartha agus an luasacha an buile acha agus cé chó crín is a ráudar os cór na cúid. Dí méidir stachaigh le hama chun tosaigh 90 pointe scráidir sa chéad le héana seacht a dhéaladar agus na currantúis sin is an tarna le nar siocht níidir le dahad a hé an pointe anna chleachta is léir dintacha ar sin agus dearn ceann rudaí is súnta saig Michael Fennelly sásta leis ná na honada. Níor hit an caiddán, níor hit an rát ibre. De leanadar ortha ag aimsú na scórna. Agus dairigh leis na honadathe pointí a aimsú le héadí Dooley ó Canar, Egan, Kinsella anna omíocht agus na cúil chomá anna bha bhí Ciarán Burke breachún pórdach Marlán Cholaí, Keneally a gibhar a sé, Cillian Sampson anna chutha ar an glíhán chomá le Aidan Tracy an daobh eile leis a clogad Darrell ar siúd. Anna lá daobháile agus anna bhliain le cuasaí cumnú fescail I níomháile an cuine casta an tríide casta is léir bhfuil an gangóg sa tacht tríd sa chaid agus na cumáin bhfuil an misneachacha bhfuil an minínecha agus nó is táchtaí ná go bhfuil ag buchaint rudaí cabhrín te sin is cuma ce chumá san tú féiseach mna hosníonn tú a buchaint rudaí bhín sé dachar ach na leadsa inis tuigeann siad go bríon an obair chrúig ans gur fiú an obair chrúig dhéanamh nar dhéann tú é sin go bhíon luach agus an Cuán áilt go ha ben Keneally a siúil saoil de réir a chéile chu machsuas céim na ardán ógáin chun an Cuán áilt ó uachtarán cuman luachlascail rás Macarthaigh fear Chrocaigh bunthe an nuamhrach gan áras fanna blianta agus an isis cíimiid is éistóimiid leis a bronna. Here's your 8 call for 2021 and now presents the Afton Capital Western BEO by over Ladies and gentlemen, welcome to Páirc on a wonderful day for hurling. Congratulations, Mr. Waltley, on this Uíbh Championship goal for you, and long may it continue and that you do well in the open grades as well. But
thank our referee and his team of officials for contributing to the game. They are undoubtedly the unsung heroes of the GAA. Ladies and gentlemen, I cannot present the cup, and I can simply invite Ben to accept the cup on behalf of the Athlete Honours co-ordinators. I'm sure Ben Keneally agard of current Christory rin. Agus nachar sin out the feshkint. Captain Pocanna Uíbh Fhailí agus siad Uíbh Fhailí current Irin fe hen sé tríte go hill is go homláán agus an éiste séile amach agus taimh bhaint as an céiliúire agus an obair chrúig ar fad tá curtha steach acu. Hasúla go muine bharna taineh as an glutha ag go baile. Gur maithagah as a bheith a fáile ar an glutha so ar scór TG Car. Go dtí go muine me de chéile rééis. Rigarad of Hénig agus, bhí go maith.